Bela pulo, pituju Putra Cambul, saketek pasan kabakenyo Bang Oyon malam ini. Bang Oyon, kalau bantuak itu agak agiahnyo Bang Oyon, kanai lem nampaknyo bangku di situ, lah payah mangko ka tagak, atau mambuek tokek tabu Bang Oyon, baitu bana pasannyo lem Putra Kurai malam ini. Lanjut, lagu dipanjang aja. Ya, dari Bang Oyon, duduak sila jo Pak Pradi, Pak Guru dah katinggalan pulo, kato pajawek, gayuang basambuik kabakenyo lem Putra Kurai, pituju Popi, Popi Kapau Poni dah katinggalan pulo Putra Cambul. Kalau jo Bang Oyon nan ka disambuik di siko Lek, lah malang nasibnyo Bang Oyon malam kini, indak ado batokek tabu doh Lek. Kok lai buliah pintak jo pito, tolong carian Bang Oyon di siko Lek, baitu bana pasan sabalah buah. Lanjut. Iya, dari Alek Putra Kurai bana, kato pajawek, gayuang basambuik kabakenyo Bang Oyon. Bang Oyon, indak ka jauah-jauah bagai Bang Oyon mancari di Bang Oyon. Mancaliaklah Bang Oyon ka sabalah suok Bang Oyon. Ah, itu bana tu ayah. Ah, tu ayah. Lanjut, lagu panjang. Sadang kana Putra Kurai batungkek ruyuang, baa Bang Oyon ka bakandak pulo, lalai bakandak pulo. Eh, tolong andau, ganti, tolong andau. Iyolah, lah panjang pulo lagunyo Singgalang, saketek pulo bari bacacah, kok gadang bari bungkuah. Kito ka kandak salanjuiknyo, kandak dari Popi Kapau, pituju Poni, indak katinggalan pulo Alek Putra Kurai, pituju Putra Cambul. Ka lagunyo, Indak Sabandiang Kito Lendong. Ucapkan salamaik baguru salam suntuak kabake mamak dunsanak, dalam lingkuang salam darinyo Alek Putra Kurai, Pak Popi Kapau, sarato jo Poni, indak katinggalan pulo Putra Cambul, ka lagunyo Indak Sabandiang, yo. Dek ulah ndak namuah sakarendeng, batal acara barabonyo. Ya, nah. Agiah musik tu, Je. Alah. Sabanta, kan dia sapakali panah malam ini. Ucapkan salamaik baguru salam suntuak kabake mamak dunsanak, dalam lingkuang salam si Pangkah Alek. Batanyo kabake si Ed malam kini, dek si Ed manyapo Pak Bamus cako Ed, langsuang pulang Pak Bamus cako atau pai lalok jo Ed? Baitu bana pasan sabalah buah, yo. Pak Bamus, tolong tujukan periakmu Pak Bamus, yo. Iyo, dari Tuan diri badah dipapanjang ka lagu niko, mangucapkan salamaik baguru salam suntuak kabake mamak di dunsanak. Dalam niko salam dari Tuan diri badah, saketek pasan kabake toke pokat, baa kok antuak-antuak sajo, baa kok aniang-aniang sajo toke pokat, yo. Tolonglah agiah-agiah lampunyo, pokat tu ka kotak agak 5.000 pun jadi juo, yo. Apa, Lek? Iyo, dari Alek Putra Kurai bana dipapanjang ka lagu niko, duduak siriang jo Poni, pitujo Popi Kapau, nan katinggalan pulo Putra Capul. Nel, kok nan pisang nan indak suruah makan kabake kami malam kini? Lah kami lobian makan di rumah cako Nel, sangko ati kami kok ndak ado pisang di siko Nel. Baitu bana pasal sabalah buah. Iko tasabuik namonyo pisang Ambon ko Nel. Lanjut, lagu panjang. Pisang di siko Bang Alek, oi basuruakan, bagitu bana, oi malam nangko, oi indak sabanyak, oi nan ka patangko. Jikok lah abih, oi abang makan, tinggakan denai bang, onde tandanyo. Tinggakan denai, onde tandanyo. Iyo, dari Alek Putra Kurai duduak siriang jo Poni, indak katinggalan pulo Popi Kapau Putra Jambu. Nel, kalau bantuak iko agak agiahnyo, Nel, iyolah arok Inel makan pisang nampaknyo kini ko, eh. Wah, lah main suruak-suruak pulo, Nel, yo. Bonti-bonti, yo, Nel. Maksudnyo, Nel, benar. Yo, lanjut. Hei! Bonti-bonti. Mangkonyo Inel Bang Alek, oi arok bana, oi dek godang-godang, pisang di siko, dek godang-godang, pisang di siko. Oi, bonti-bonti itu ah. Jikok dibaco, disabuik bana, ambo manyaru, luko di dado, oi nan tapaso, malapeh. Kato sambuik, ya. Kato jawek kayo sambuik, ya. Ucapan partamo sakali. Dan ucapan nomor 5. Hop. Kopi, Bang. Iyo, duo pasan malam kini, yang partamo dari Pak Bamus bana. Ucapkan salamaik baguru salam suntuak kabake mamak dunsanak, dalam iko salam dari Pak Bamus bana. Ucapkan kabake nyo mamak dunsanak nan hadir pado malam kini, ketek nan sabuik ka namo, gadang indak dibawak sanggala. Dalam iko salam dari nyo Pak Bamus malam kini. Saketek pasan kabake Nel, Nel, kok ka mancari nan gadang juo Nel, tunggulah beko ka pulang, kami tunggu di Simpang Kurai beko Nel. Baitu bana pasan Alek malam kini. Iyo, nomor tigo, salamaik datang juo, Karawai jo Bantuan. Katinggalan pulo, salamaik datang, salamaik baguru salam suntuak, samo dalam duduak. Kapatang bagurau Bang Alek onde di Kurai. Antok pisang godang indak baagiah. Antok pisang godang indak baagiah. Di Malaysia, kanamo sampai, oi nan dek kanduang sadang babini, oi nan dek kanduang sadang babini. Iyo, duo pasan malam kini dari nyo Bapak Guru bana, sasudah Inel naiak, tolong tikam pulo dek patai. Papasan pulo lah Putra Jambul, Poni, sarato jo Popi Kapau, nan katinggalan pulo Alek. Nel, kalau pisang kami iyo ndak gadang-gadang doh, Nel, tapi tandanyo lai bonti-bonti, Nel. Baitu bana pasan saudara. Hop. Iyo, dan jo Ketua Bamus bana malam kini, kok lai buliah pintak jo pinto malam kini, mambonah kami kabake tuan rumah. Nan mantang kopi ko kok dapek iyo pocah manih andaknyo. Sungguah pun kopi ko ndak bagulo, tibo di lakuang kami manih juo ko, pasal Pak Bamus tu. Hah? Terus nan suntuak dari Putra Palu. Iya, dari Putra Palu, ndak katinggalan pulo, mangucapkan salamaik baguru salam syukur kabake mamak dunsanak dalam lingkungan salam dari Putra Ampalu malam kini ko, ya. Dari konco ambo bagerak, Geri Uraiwan. Hop. Karawai. Sopotan karawai kepada Pak Bamus. Lai taturunkan dek Pak Bamus tukang dendang ko surang beko minum kopinyo dijamin. Ya, karajo karawai bana, mangucapkan salamaik baguru salam syukur kabake mamak dunsanak dalam lingkungan salam karajo karawai bana. Papasan kabake nyo Ketua Bamus malam kini. Ketua Bamus, kok lai taturunan dek Ketua Bamus anak dendang ko salah seorang di kuah nan minum kopi bisa diatur. Pacah mani nan ma nan suko Ketua Bamus, pasan jo karawai bana. Lanjut. Eh, ini dulu, tikam dah patai sudah itu. Oi, nan deden, nai putaran bungkuk. Oi, den nai nan paralu, onde maninyo, kok godang amba, den nai tak gunyo. Oi, di ma indak, ati den rusuah, kok cando iko, agak adianyo, kalam dulu, Hop, sebentar. Siap. Selamat datang, Bang Vito Junior. Si Satai, Bang Vito. Oh, Bang Vito. Ya, dari nyo Bang Vito Junior, salamaik datang, salamaik mangucapkan salamaik baguru salam syukur. Pasan dari nyo Bang Vito Junior bana malam kini. Alek. Ya, dari Alek Putra Kurai sarato jo kawan-kawan ndak katinggalan pulo. Nel, ndak usahlah Inel mangatokan amba Nel, sabab kan baa dek itu. Nan Inel kan mancubo pisau kurai ni, Nel. Apa itu bana pasan Alek malam kini? Hop. Iya, dari nyo Datuak Diri bana saketek pulo pasan kabake Ketua Bamus. Ketua Bamus, kakoklah karajo malam kini ko Ketua Bamus, jan duduak lomak jo di situ, pasan nyo Datuak Diri bana malam kini. Lanjut.